Ojej! Bez paniki! Uratujemy się! Przynajmniej ty! Jesteś kotem! Spadniesz na cztery łapy! No mówię! Ty jesteś kotem! Pixeloza. Dobra, jakieś bardzo podejrzane to miejsce. Dziwne, jak nie wiem co. Zostawcie mojego kota w spokoju, wyzielone dziwolągi. O nie, musimy go nosić. Twój sierściuch, czyli kot, to nasz król. Wedle przepowiedni, miauczący sierściuch miał nawiedzić tę krainę i... Miał ją wziąć, nawiedzić, a następnie zostać naszym kocim królem. Mam bardzo złe przeczucia. Kocie! Królu kocie! Zatańczymy dla ciebie! Musimy uciekać i to już! Niech żyje król! Niech robi mru-mru! Gdy słodko i kocio będzie mu! Niech żyje król! Że niby słodko i kocio? Potwierdzam! Musimy spełniać wszystkie króla zachcionki! Przynieście królowi mega kiełbaskę, nadzianą wielką kiełbaską w kołderce z małej kiełbaski. Teraz przynieście królowi ciepłe mleko od 7 słonic. I słomkę. A chcę rydwan z kryształu w kolorze tęczy, zaprzężony w 6, nie, w 7 jednorożców, które będą mi śpiewać kołysanki i latać i jeszcze nurkować. Dobra. Król chce ciastko. Niech żyje król! Niech żyje król! Pora rozjeść! Pora rozjeść! Tak! Mamy to zapisane drobnym maczkiem w kontrakcie z kotokrólem. Koronujemy króla, żeby go później skonsumować. Bardzo żarci jesteśmy. Ani kroku dalej, łotry. Mój kot nie jest do jedzenia. To było ekstra! Szkoda, że już nie jesteś królem, ale uwierz, bycie królem wcale nie jest fajne. Miau! Obiecuję, że co rano będę ci bić pokłony. Niech żyje kot król! Co się...